Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta ya trobe den nos djabièrnè chikitu serando e siman bispu di un dje eventonan di mas importante ku nos tin aki na Kòrsou kada aña. Ta trata di e Kòrki an Fòrki, manera nos ta bisa na papiamento, Kòrk an Fòrks. Y nos tin huntu ku nos dos di e pilanan mas importante Di e evento aki si nos ta papia di representacion, nos tin e doño di cas, nos amigo Tony Alaví, y tambe di otro un banda nos tin tambe Gilberto Garcia cu ta representa Licores Maduro. Nos cada aña semper ta duna cobertura na no solamente e evento como tal, pero na e inicio. Y un di e cosnan mas importante ta pa nos siña. Esaki ta un evento, ya, e ta mezcla gastronomia cu e parti di biña. I ya, un dje kosnan ku nos ta deseá ta ku aparte di disfrutá di un evento tremendamente bon organisá, tremendamente bon kombiná di músika, gastronomia, biña, alegria, entretenimento, ku bosnan tambe ta siña un tiki di un mundo maravilloso ku ta e mundo di biña. Anto mi ta kere ku aki rato nos amigo Gilberto ta bai duna nos un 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 masterclass di loke nos ta bai presenta e aña aki. E aña aki tin un modalidad nobo atrobe, cada bia innovando, pero nan ta bai splica nos de ke se trata. Don Tony, Gilberto, bo nochi. Danki pa tei un biaha mas. Nos ta directamente for di un luga magico tambe ku nos tin na Corsou, ku ta un museo gastronomico, ku ta un cas ku ta encera masha dushi recuerdo pa hopi hende. Eventonan sumamente importante ku a tuma lugá nos ta na Brakkaput meimei. Don Tony, e aña aki atrobe e evento a ser programá ku un ku un bachi nobo, ku un otro otro un konsepto, otro manera semper boso ta buska un variedat pa tur aña no ta mesun kos pa esun ku ta bishitá e evento haña algo diferente kada aña. Kiko ta e aña aki e e bachi dje evento? Na promé lugá, bon nochi na tur hende. E aña aki ta number shete. Number shete. E e. Corks and Forks number seven. Y bo mes sa cu pa organisa un evento di e magnitud aki no ta tanto facil y nos ta contento semper cu tur aña nos tin e colaboracion di Licores Maduro cu director Omar van der Dij semper na cabes dunando apoyo na un evento. Bo sa sinti su falta awe hom? No, e ta ey si, pero e ta wak e programa. Pero bo mester un apoyo grandi pasobra ta un evento tog set up ta un cos hopi hopi grandi pasobra cu hendenan ta bin nan ta fuera di e cuminda fuera di e biña nan ta expect tog un anochi agradabel. Ami ta bisey mi ta bisa mi no ta gusta yam'e un anochi di biña y gastronomia pero un anochi caminda hopi hopi hende famianan ta bin topa hunto y enjoy y disfruta di e Corks and Forks. Pasobra nos ta zòrg pa for ora bo yega for di pafó ya kaba tin entertainment, tin dekorashon, tin muzik, tin kuminda. Manera nos sa tur aña nos tin diestres diferente bufèt i diesdos diferente bar di biña. Fuera di barnan regular tin bar di spesial dediká na biñanan ku Gilberto ta bai splika aki ratu. Pero asina nos ta duna e hendenan un opshon di kana rònt, esunnan ku gusta. Bo por sinta, bo por disfrutá di un anochi super super agradabel. Ya. Un kos importante, aunke nos ta preferá di mantené e e lógicamente e especialidad di anochi tan pa pa bosan konosé di biña, pero Tony a kabi bisa un kos importante, tin hende ku no ta bebe biña. No nesesariamente ta biña so e hendenan por bebe, tòg? No, korekto. Tin tres bar normal, tin un bar di cocktail. Esaki si den caso ki cocktail pero a base di biña. Pero tin bar normal bo por haña tur bebida pa esnan cu no per se ta gusta e biña pero bo por haña tur sorto bebida akinan tanto esunnan di refresco como esunnan di alcoholico. Bueno, esei ta importante, paso semper tin hende ta puntra, pero ya, pero mi mi ta bebedó di biña, pero hustamente esei ta e intencion, pa bosan purba y bosan sera conoci cu otro kisas otro estilo di bebida cu bosan no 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 tradicionalmente no ta bebe, cu ta e biña. Anto pa papia un tiki di biña nos tin Gilberto Garcia di Licores Maduro, cu manera semper tambe ta ahi hunto cu nos y hunto cu nos amigo Omar van der Dijs, cu manera mi a bisa aña aki e no por tabata presente, pero un saludo p'e cu casi sigur ta mirando e programa. Don Gilberto, primeramente pa nos televidentenan un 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 bista. Di kiko ta e modalidat, e konsepto, e forma kon boso ta bai distribuí e barnan? Pasobra bo a yega di bin na añanan anterior i kada aña tin un motibu, ya sea pa e zona, ya sea pa e tipo di druif. Kon e aña aki e kos ta distribuí? Sí, manera semper tur e team ku ta envolví den e organisashon di Corks and Forks, nos ta pensa kada aña nos tin ku bin ku algo nobo, no? Pasobra e idea di Corks and Forks ta pa duna algo na e komunidat. Na unda nan por haña den un anochi asina grandi manera Coys and Forks ta duna un un kombinashon di e konoshimentu di biña, eksperensia e pairing di e biña ku e kuminda ku arte anto ku kultura no. Esei ta un anochi úniko. Mi ta yam'el ku Coys and Forks ta e evento mas grandi ku ta toka tur e aspektonan na Curaçao. Anto kada aña nos ta pensa kiko nos ta bin kuné. Osea nos a nos a kuminsá 2012. Shete aña pasá, anto nos a yega di hasi pa kontinente, pa pais, pa marka di biña, pa region di biña, pa druiven, pa grapes. Anto e aña akinan nos a bin ku un idea, ami ta haña el e hopi bon, anto nos a haña hopi reakshon kaba ku e hende ta gusta e konsepto pa e aña akinan. Pasobra awendia kiko ta pasa, e konsumidó di biña, anto esun ku ta bai kuminsá bebe biña tambe, e ta buska su biña òf ta Bebe depende di e okashon, depende di e style, di e estilo di biña. Bo sa, si bo ta merdia bo ke un biña fresku, lihero, friendly, si bo ta anochi ku un, laga nos bisa ku un pida di karni bo ke un biña un tiki mas robusto, ku un tiki mas kurpa, etcetera. Anto nos a hasi un divishon di e areanan pa wine style, pa stilo di biña. Por ehempel, nos tin un, ora bo ta drenta bo ta konfronta e prome area ta mellow. Mellow ta un biña korá ku tin medium body, ta un kurpa medio nos ta bisa, ke tin un ekspreshon aromátika, ta hopi fruity, pero tòg tin un tiki di kurpa. Bo sa, bo ta sigui kana, bo ta bai un banda, ayanan man drechi ora bo ta drenta, bo ta haña e área di bold. Bold ta biñanan korá ku hopi estruktura. Antes di nan bo ta sigui kana bo ta haña crisp, ku ta biñanan blanku, lihero, suave, friendly, manera un Sauvignon Blanc òf un Pinot Grigio. Bo ta haña rich, ku ta manera un Chardonnay ku hopi kurpa. So, e ora ei nos tin e áreanan dividí pa estilo di biña, anto pa tur e smak. Pasobra nos tin tambe e área ku nos ta yama el néktar, ku ta biña zoet. Ok, pero nos tin biña zoet for di e Moscato te ku un ice wine. Te ku un ice wine, bo sa ku ta un biña di un dessert wine zoet ku tin un kalidat, a tin un rekonoshimiento a nivel mundial tremendo. So, tambe nos tine na Curaçao Forks la Landhuis Brakkaput meimei. So, i ora bo ta sigui kana bo ta yega na bubbly. Bo sa sparkling ku e champan. Un bia mas, nos tin un kantidat di biña, nos tin 57 biña total, 57 pa tur sorto di smak. Úniko kos ku ta kambia, nos a hasi e mas fásil pa bosnan televidente anto komunidat. Nos a hasi e di un manera ku ora bo ta drenta Brakkaput meimei ku e muzik ku ta welcome bo den entrada mesora, bo ta kuminsá kana di un eksperiensia di un biña mas lihero, Fácil di bebe, un tiki mas curpa, hopi mas curpa, fresco, cu bubbles, sin bubbles, zoet, seco, ros cu nos ta yama el blush, gewoon ta un experiencia un bia mas unico. Anto ora bo ta cana experiencia tur e sorto di biña, bo tin mas di, bo tin 19 sorto diferente di tayonan di cuminda, plus diferente stage na unda bo por experiencia jazz of salsa si bo ke baila un tiki of Tur sorto di music tambe, oke, ke ta pairing, e konsepto al final ta e matching, e kombinashon di e kuminda ku e biña ku e arte òf e e evento kultural. Tur tres ta mará e aña akinan, anto nos a e e duna un koló na kada área pa e hende por visualisá mesora, oke, Si e ta un crispy, e ta un berde color cla, y ora e ta representa mesora cu ta, bo sa, un berde color cla ta duna bo un tiki di relaxation, bo ta bebe cos facil, trankil, e music ta bay combina cu esey tambe, anto e cuminda tambe. Esey ta e concepto pa e edicion e number shete di Corks and Forks. Awor bosan por mira e pasion ku kual e hòmber aki ta papia, e konosimentu ku kual e hòmber aki ta papia. E ta hinká bo den un kos ku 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 nesesariamente bo mester bin. Awor, ba lanta un kuriosidat serka mi ku ta lo siguiente, Tin un relashon pa loke ta trata e ubikashon, es desir, e tin por ehèmpel un relashon di di progresividat òf di di ku mi mester si mi ta kana den e direkshon aki mi ta bai haña ku e biñanan ta bai kambia paralelamente ku e kaminda ku mi ta kana òf mi por kana i no nesesariamente tin niun relashon entre un ku otro. Sí, e ta un bon punto, Herman, pero en bèrdat sí tin relashon, anto nos a pensa riba dje tambe. Hopi bia bo ta pensa Cuan mas leu bo por yega pa satisface tur e necesidadnan di e e consumidor, di nos amigonan, comunidad, anto nos ta purba pensa lo mas leu posibel na. Anto nos a yega e pensa esi tambe. Nos, de hecho nos tin un coran cu ta specifico pa evento Corks and Forks na unda nos tin un pagina, un page completo cu un ruta. Anto e ruta e ta guia bo ora bo ta drenta Kiko nos ta recomenda? Cual ta e caminda cu bo por cana? Comenzando, pasobra kiko nos ta, kiko ta pasa ora bo tin e biñanan den e area rich ta blanco, pero bo ta bisa si mi tin tur e blanco un banda di otro anto mi ke bebe un biña cora mi tin cu cana te cu abao por ehempel. No, nos a haci di un manera cu bo ta cana bo ta confronta un area di biña blanco, bo ta sigui bo ta confronta un area di biña cora, despues e biña sut, bo ta sigui cana bo ta haña otro blanco pero cu diferente curpa, structura. Nos a hasié di un manera ku en bèrdat televidentenan bosnan por enjoy 57 biña. No bebe hopi pero enjoy tur. Sí, esei ta importante. Bosan tin ku purba tiki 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 pasobra si no kon bo ta sali for djakinan. Anto importante esei pa bosan siña. Lo bai tin hende, Gilberto, ku ta bai splika tokante di e biñanan ku hende ta kunsumí pasobra Tin hopi hende ku no konosé hopi di biña i nan ke un esplikashon dikon esaki, dikon esaki, kiko ta e kurpa, kiko ta e diferensia. Sí, sí. Sí, korektamente. Sí, nos tin par di aña kaba ku nos a yega den un agreement ku ku Landhuis Brakkeput, ku Tony ku su team. Anto nos tin, den kada bar nos tin dos personel. Nos tin un ku ta bai hasi e servisio di bashamentu di biña, anto nos tin otro ku ta yud'é tambe, pero e ta duna splikashon. So, den kada área bo ta haña un persona ku por duna splikashon di su biña spesífiko den e área einan. So, no solamente bo ta bai enjoy e ambiente di Landhuis Brakkeput meimei, e kuminda, e arte, e music, bo ta bai also Bo ta bai siña. Esei ta tambe nos obhetivo, pa nos komunidat kuminsá siña mas tantu di biña, anto su e pairing ku e kuminda. Pa ora nan ta bin yori na e restaurant Brakaput Meimei, nan por enjoy mesun kos tambe. Korekto, korekto. O Cork and Forks no ta solamente biña, no ta solamente bibida. Un dje kosnan importante i nos tin ku pone énfasis riba loke Tony a bisa, e parti di enkuentro, e parti sosial, e parti di famia, topa amigunan ku bo tin tempu sin topa i den un área sumamente konfortabel, kómodo, kaminda no tin pushamentu, no tin, pasobra tin espasio pa tur hende. Pero Tony, e parti di di gastronomia, e parti kulinario ku tambe ta forma parti di e e evento, kon kon boso a distribuí e aña aki? Bon, e. Mi tin ku bai ora i den nos korant esun nan gaña na kas por stu. Tur hende aña na kas? Bon, nos a parti 10,000. Mi ta spera ku mayoria hende aña. Nos tin manera mi a bisa 12 diferente kuminda, pero nan ta varia. Manera mi a bisa kombinando ku e biña. Nos tin unu por ehèmpel ku su bunita nòmber Beauty and the Beef. No Beauty and the Beast, pero Beauty and the Beef. Esei ta un pan ciabatta ku lomitu, keshi brie i siboyo karamelisá. Nos tin tambe un chop on the top, esei ta lamb chops. Nos tin pa e hendenan ku gusta zoet, nos tin postre, nos tin algu, akinan nos tin e saté, pero tipikamente indones. Nos tin sopi, nos tin tur sorto di kumida. Nos tin un pasta station kompletamente live. Sí, nos tin Oh My Shrimp, ke mester kabarona, tambe nos tin e somewhere akinan. Nos tin perla di laman ku ta oester, oester fresku ku ta bula yega djabièrnè for di Hulanda, pa nos tine djasabra akinan. Naturalmente salmou i brucheta ku ta kuater diferente presentashon. E idea ta manera mi a bisa bo ta kana rònt anto bo por kome kaminda bo ke, bo ta kome e e kuminda ku bo ta gusta. Nos a purba di traha mayoria di e itemnan ku bo a bisa abo ku bo pareha òf bo por enjoy di un plato. Por ehèmpel, un ta bin ku dos saté, kada un por kome unu. E otro ta bin ku un poko keshi, bo por kompartí. Tin hopi kompartí den e platonan. Ken ta ku korta repita na dos ni na dje No, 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 no. Esei ta de bes en kuando ora nan ke. Pero esei ta un issue. Permití mi tambe, pasobra Gilberto a splika bon ora, pero hopi hende ta puntra nos kon e sistema ta funshoná durante Corks and Forks. Ora bo kumpra bo karchi ku ta bal 50 florin, e momento ku bo yega Brakkeput, German, bo ta haña di, nan ta tuma bo karchi i bo ta haña di e hostessnan, bo ta haña 10 ficha di nos bek eigenlijk sin paga, ke men na mon di papia di e 50 florin ku bo ta kumpra pa bo boleto, bo ta haña 25 bek den forma di ficha. Pakiko nos ta hasié? Pa adelantá e trabou, pa ora bo yega bo di no di mesora kore bai kumpra ficha. Bo ta haña 10 ficha bek. Mi ya kaba eigenlijk bo ta haña mitar di loke bo a paga, bo ta haña den forma di ficha. Ku e fichanan bo por bai e kosnan di kuminda, e bufètnan di kuminda, bo por bai e logánan di biña. Awor n'e biña tambe ta p'esei loke Gilberto bisa nos tin riba 50 biña. Di mes bo no ta idea pa bo pa bo yega yena un glas. Bo nos ta bendé na diferente forma. Tin unu ku laga nos ya ku nos tin un glas aki, nos ta mira ku bo ta haña un tasting. Di men bo ta haña un porshon limitá pa un preis hopi limitá pa bo haña un chèns di purba e biña. Si bo gust'é, bo por bisa nami un glas normal. Bo bisa un por kosta, un tasting por kosta dos, anto e glas normal ta kosta kuater òf sinku. Asina tin e opshon di purba unu i pidié. I tin algun di e biñanan ku ta bai na bòter. Pasobra eseinan ta biñanan den e top ten, algun di nan un poko mas kostoso, esei nos ta preferá bendé den un bòter pasobra bo no ta habri e bòter asina asina, anto lag'é na mitar. E hendenan ku ke kumpra un bòter por kumpra un di bòter. Mi sa ku por ehèmpel esaki ta kai den kua kategoria? No, esaki ta bai pa glas. Sí, esei ta bai pa glas. Anto ora e hendenan mes ta skohe kon bo ta bebe bo biña. Tin hende ta purba 15 diferente biña, pero ta shòt masha chikitu pa bo haña chèns di purba e diferensha den nan. Si no bo yega dal un sorto so, no ta eigenlijk e idea. Esei ta un kos ku mi ker a splika pa aklará e sistema ku e Corks and Forks ta funshoná. E ta bon pa mi menshoná tambe ku e éksito di e top five di e añanan anterior a buta nos ku e aña akinan nos no tin top five, nos tin top ten. Top ten. Splika nos un tiki, splika nos un tiki kiko e top ten ta nifiká. Sí, e top ten ta basá biñanan ku e merkado di Curaçao a duna un rekonoshimiento basá riba su benta òf e remarks, e komentarionan, plus hunto ku esei ta biñanan ku tin rekonoshimiento internashonal, ke tin un scoring, un award winning internashonal, ok. Ta biñanan ku den e revistanan espesialisá den biña rònt mundu nan ta wòrdu menshoná, anto nan tin un sistema di scoring pa duna un puntuashon na e biñanan, anto nan ta above, nan ta ariba di 94, 92 punto den revistanan spesialisá manera Wine Spectator. Kiko ta pasa e aña akinan nos a disidí en bes di top five nos ta bai duna nos ta bai hasi un top ten, anto nos a dividí e top ten den e mesun terasa, den mesun área pero den dos un banda akinan otro banda akinan. Pakiko nos tin top tep top ten award winning wines ku ta wòrdu bendí pa bòter, manera Tony ta bisa ta bini nan un tiki mas karo pero ku un kalidat supreme ariba ariba ariba. So esun ku ta Sa di biña of ke purba sa di biña tambe tin opcion pa cumpra un boter di un biña di un calidad superior pero extremamente halto pa un bon prijs. Mi ta bisa un relativamente bon prijs pasobra den un restaurant bo por paga casi dobel di e prijs cu bo ta bay haña akinan. Anto di otra banda bo tin e otro mitad di e top ten ta otro cinconan cu ta biñanan exclusive, biñanan di un calidad tremendo cu e mercado Curaçao durante e aña 2018 a bisa wow, pero cu Tiki mas affordable y ora ei bosnan e clientenan por hañele tambe by the glass, por copa. Y ora ei e aña akinan nos tin mas flexibilidad pasobra cada aña nos ta tende, nos ta haci e entre encuesta, survey, anto nos ke tende di nos consumidor pa nos bay mas miho, mas miho. Anto e aña aki esey ta un di e step forward ku nos a hasi. Mi ta kere ku ta un bon oportunidat tambe pa bosan haña feedback di públiko tambe. Pasobra hopi bia e públiko ta bai, e ta bai serka bosan, e ta kumpra un biña, e ta bai un fiesta o e ta bai kas kuné, e ta bai pa su kome den famia òf pa un evento, pero nan no tin e oportunidat di trese bo bèk e informashon di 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 kon e quality, kon e kalidat tabata ta. Nos a bai cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta bek cu mas. Sara. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Sran i nos ta yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto. Korda ku Auto City tin no solamente e miho markanan bou di e mesun dak, Pero nos tin un manera di hasi negoshi, un manera di hasi amigu, un manera di hasi amistat ku kada un di nos klientenan ku ta krea un relashon no solamente di servisio pero un relashon di amistat. Ya aña 2018 ta yegando na su fin i ta importante pa bosnan prepará boso plan di di bida pa 2019. Si esei ta enserá kambio di auto, mi ta kere ku e mihó Opcion ta pa bo bishita Auto City. No lubida cu normalmente semper na final di cada aña ta keda un par di auto over year cu ya bosan por haci uso di oportunidad y cumprele na un prijs favorabel. Pero si esey no ta e caso, si bosan bosan ke un di 2019 bosan semper a soña cu un un tremendo auto 2019 of cu un auto simpel chikito Pero nobo nobo pa asina garantisá su durabilidat, su servisio i ku abo ta esun ku ta su promé doño. Tambe e ta posibel paso Auto City tin pa kada sako, pa kada famia, pa kada nesesidat un opshon di negoshi i por supuesto e mihó markanan bou di e mesun dak. Auto City den kurason di Saliña un tradishon di ekselensia. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Nos a bisa semper ku hopi biaha hende no gusta papia di e momento final i en bèrdat e no ta nada grato, pero nos mester inkluí esei den nos plan di bida. Nos ta prepará semper pa e momentonan festivo, pa hasimentu di aña, ora ku mi yega na mi sinkuenta, ora ku mi ta yega na mi sesenta mi ta bai hasi tal, ora ku mi ta bai gradua, ora ku e muchanan ta bai hasi promé Santa Komunion, ora ku e muchanan ta bai boutisá. Tur eseinan nos ta plani'é i te asta tin biaha hinkele den e presupuesto. Pero ora ku nos ta papia di e momento final, nos tin manera un un tabú ku nos no ke papia di esei. I ta resultá ku e kos mas sigur ku tin ta esei. Solamente ku e por kambia di fecha, e por bira mas trempan, e por bira mas lat, e por bira na su momento kaminda nos tur ta yega e momento di bai sosegá. Wèl, nos mester pensa esei komo un realidat di bida i prepará esei pa bo no kore kabei gai i pa no pa bo no bai i laga bo famia ku yen di doló i kabes. Shunan, e kos aki ta algo ku nos mester mir'el komo algo masha simpel, komo algo ku ta bai sosodé algun dia i ku ta mihó pa nos ta bon prepará i ta p'esei e mihó opshon ta un konseho oportuno, un konseho trempan i un plan pa bo bai kubri tur bo gastunan trempan di tal manera ku ora e momento yega bo ta kubrí pa kada un di e sirkunstansianan ku bo mester afrontá i un di nan ta hustamente e momento final. Agencia Funeraria El Señorial. I no lubidá ku e promé festival de músika i humor latino ya está en la rekta final. E ta na kaminda, ya nos tur tin e preparashonnan traha pa asina brinda bo un show ekstraordinario ku un kartel di artistanan humorístiko masha grandi mes i sigur pa kolé ku ta esun ku ta bai sera e fiesta ku broche di oro. Nos tin mensahe di algun dje artistanan ku personalmente a invitá kada un di bosnan pa asina no a pèrdè e oportunidat úniko aki di bai pasa un momento ideal pa baha strès pero tambe pa sera ku un tremendo fiesta bailabel ku Pakolé. Hola amigos colombianos que viven en Curazao y en general a toda la comunidad latina, los saludo, soy Alejandra Escárate y los quiero invitar para que asistan a mi función de Descárate con las Escárate por primera vez ahí. Esto va a ser el 3 de noviembre de 8 a 11 de la noche porque es un gran festival. Festival de Música y Humor Latino para que por favor nos acompañen. Así que por mi parte ya saben que los hombres nunca nos van a entender y que nosotras a ellos jamás los vamos a cambiar. Ahí los espero, 3 de noviembre, Curazao. Hey, hola a toda la gente de Curazao. Nos vemos el 3 de noviembre en el Festival Internacional de Música y Humor en Curazao. Así que no se lo pierdan, 3 de noviembre de 8 a 11 de la noche con Laureano Márquez por Venezuela, Alejandra Escárate por Colombia y este pechito Alejandro Riaño haciendo las delicias también en el escenario. Así que allá nos vemos. Un abrazo grande. Chao, chao. No nos falten. Saludos, queridos amigos de Curazao. El 3 de noviembre estaremos por allá en el espectáculo Música y Humor Latino. El 3 de noviembre nos vemos en Curazao con nuestro espectáculo Casa de Citas. Se les saluda Paco Ley. Quiero invitarles a todos ustedes a que me acompañen el 3 de noviembre porque vamos a estar en el primer Festival Internacional de Música y Humor Latino en Curazao. Voy a estar cantando lo mejor de mi repertorio. Que le hace falta un beso, que le dé una rosa. Tanto sabor pa' un ratico. Paco Ley. Bueno, y shonan ya bosan sa ku bosan por subi manera nos a bisa tur dia den nos seccion Ban Chill den Sambil, bosan por subi e Facebook page di Sambil y einan bosan tin tur e informacion, pero keda pendiente paso cada dia den nos seccion nos tin informacion di tur loke ta bay tuma lugar. Laga nos pasa pa e seccion di Sambil pa bosan tende kico nos a combersa cu Elidania pa e siman cu ta bin aki. Sharon un bia mas for di Sambil, compartiendo cu Elidania y treciendo pa bosan tur e informacion valioso cu Sambil tin, no solamente na nivel di promocion, pero na nivel di concientisacion e participacion directo cu nos comunidad. Sambil tin un caminata Tremendísimo y Elidania tin un invitacion pa bosan pa participa den e caminata aki prome. Elidania, bonochi, danki pa acepta nos atrobe aki na Sambil. Pa ken e ta? Ken ta welcome pa participa den e caminata aki? Sigur sigur, esaki ta bay bira e di tres edicion di nos Sambil Walk. Tur hende, tur hende ta welcome. Nos a yama esaki nos caminata familiar. Dicon nos ke, nos ke. Sera e famia un tiki mas. Nos ke uni. Mi sa ku hopi hende ta traha òf nan no tin e tempu òf ora nan yega despues di trabou e tempu ta un tiki short pa ègt kompartí den famia. Aunke esnan ku bin Sambil tambe den Sambil bo ta mira esei tur dia kon nan ta kompartí, kon e muchanan ta grita, hari, kompartí ku nan mayornan. Pero e bes aki nos ta bai un tiki mas riba e parti di salú. Anto have fun den nos Sambil Walk. Ke mende ta bai ta un kaminata familiar djadumingu dia diesun di novèmber. E ta un tiki trampan, seis or di mainta nos ta bay cuminsa cu un klas di zumba. Esey ta e ora dushi. Esey ta e ora dushi, si nos wara ora e sol lo sali e ora nos ta cansa. Pero ya caba nos ta ta hacié di tres bia caba y keremi cu cu e aceptacion ta unico y nan ta keda satisfecho. Bo ta mira nan ta bin cu wig, muchanan ta cana tin ta bin cu nan cacho. Sinti bo liber bini Bo bin ku kachó tambe? Si, si, si. Wak, si bo kachó ta parti bo famia, bo ta bin kuné. Aña pasá. Candy, prepará bo, pasobra Candy ta bin tambe. Aña pasá nos a mira, nan ta bin ku nan kachó, nan ta bin ku nan pushi. Osea, manera ku bo ta sinti bo mas trankil den famia, esei ta importante pa nos. Un djadumingu, netamente un dia di famia, seis or di mainta nos ta kuminsá ku zumba. Ta di sinku kilometer, nos ta sali for di área di Sambil akinan, bai den área di Parasasa. Lora n'e retonde bira bin bek, ke men di no ta nada ku bo no por hasi. Bo ta bai riba bo tempo, ta bai tin muzik, ta bai tin awa, fruta, tur kos, no wori. Kontribushon, diesinku florin solamente, anto parti di e benta di e t-shirtnan aki nos ta bai pa un instituto benefiko ku ta bai pro e fundashon di muchanan ku sindrome di Down. Nos sa ku tin hopi muchanan ku tin síndrome di Down akinan na Kòrsou. Sambil a trobe den e parti sosial ke duna un aporte den esei i kontribuí. Manera nos ta bisa Sambil no ta no ta shopping so e ta mas ku shopping. Anto nos ke duna bèk na e pueblo di Kòrsou. Anto abo tambe por a koperá ku nos atraves di e kaminata aki. Tremendo. Un invitacion Shonan pa tur hende, manera Elidani a bisa, den famia, un oportunidad unico pa uni y cana hunto, de no solamente bo ta yuda bo salud, pero bo ta pasa un dia dushi y bo ta contribui cu un bon causa tambe. Elidani a danki y nos ta keda pendiente paso cada dia tin mas informacion aki na Sambil. Gilberto, un persona ku ta bin pa prome biaha i ku ke siña purba un biña, kon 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 un hende mester kuminsá? Ma mira ku tin hende ta hole, tin hende ta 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 kon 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 e e testmento ta tuma lugá? Sí, ok. Sí, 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 show nos. Laga mi puta puta asina, mi sa ku merkado Curaçao lokalnan ta gusta hopi biña sut, no? Anto, ya, den e bebedor di biña un tiki mas spesialisá ta bisa, ya, biña sut mi no ta bebe. Mi ta bisa, e no ta malo tampoko, pasobra ora bo a kuminsá bebe biña sut, bo a kuminsá den e mundo di biña kaba. Esei ta e promé step, promé paso pa bo yega anto develop, desaroyá bo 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 palate. So ami no ta en kontra di esei, ta p'esei nos tin un área ke ta yama néktar, ku moskato, ok, ku biña sut, ku Sauternes, ku Ace wine, pero biña sut, ku e hopi hende den na Curaçao ta gusta. Ami ta bisa, si bo ta gusta biña sut, kuminsá ku bo biña sut. Ta bon pa basha ijs den dje? Semper mi ta bisa, ami no ta Eens pa basha ijs riba e biña pasobra bo ta cambia locual un winemaker. Manera bo ta basha awa den dje. Si, manera bo, al final bo ta basha awa riba dje. Mas mihor bo ta bute den e temperatura corecto y ora bo ta bebele asina. Ok, pero esun. Sopi, e no smak basha awa den sopi. Poco bo ta basha awa den sopi, bo tin razon. Hopi cayente bo ta basha un par di ijs pa pa friel un tico, bo no ta hacié to? E ta bira awa, no? Mesun cos, pero ami no ta en contra di nada di locual e consumidor ke haci cu e producto ora ke bebele, foral cu e ta enjoy it, ok? Pero si nos ta bay na e e stepsnan, you know, e frehal ora bo ta haci un wine tasting, bo ta haci, bo ta purbe biña, no? Mi ta bay haci e manera profesional, no pa bosnan bin Corks and Forks a haciele, pero ora bin Corks and Forks enjoy, Disfruta e anochi, pero ora bo ta bai bek cas, por ta bo ta cumpra un par di bottles, ora bo ta bai cas, anto ora ei bo ta sigui enjoy, anto bo ta purba bo mes cu bo frei of cu bo amigonan, laga nos wak kico e e meneer di Licores Maduro ta bisa, bosnan ta bai cuminsa experiencia algo, no? Normalmente bo ta bo ta basha e e biña den e glas, no? Prome. Esei ta e cantidad mas o menos cu Si nunca mas, no no hopi, ora bo ta haci un tasting, de hecho, por ta hasta un tiki menos, pasobra ta gewoon un tasting pa bo purba e biña, anto Experienciá e aromanan ku e e smak, no? Pero normalmente bo ta basha e biña, bo ta wak, promé kos ku bo ta wak ta e koló, ok? Bo ta bo sa bira e e e e kopi, e glas di biña, sorry, den un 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 ángulo mas o ménos asina, normalmente bo ta buta un background blanku, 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 pasobra e koló di biña bo ta mir'el akinan, ok? Akinan no. Den e rant ariba? Den e rant ariba, korekto. Esei ta promé kos. Basá riba e koló bo por definí kaba un par di kos di e biña. Si ta un biña yòn, si ta un biña ku ta wòrdu di age en barrika di palo, bo sa si ta un biña ku tin un estruktura si ta lihero, fruity, òf ta rich, òf ta bold. Bo por ripará mesora ku e koló, ok? Despues, promé ku bo ta move e glas, bo ta hole. E biña pa bo haña e lokual nos a yama primary aromas. Ok, anto despues bo ta swirl, bo ta move un tiki e glas. Esun ku no tin hopi experiencia no ta nada, bo ta bot'é den e mesa, bo ta hasi asina, ta mas fácil. Bo por, no ta nada. Pakiko bo ta hasi esei? Pa bo laga e aromanan bai bin ariba, ok? I ora ei, bo ta bai un di dos bia, bo ta hole hopi fruta negra akinan, hopi dushe biña akinan. Sigur ta di licores maduro, no? Ok, i ora ei bo ta hole, bo ta purbe biña. Bo tin ku purba laga e biña bai den tur kaminda pasobra den bo boka bo tin sensors, bo sa? Anto e den bo boka bo tin pida ku ta ta haña e smak di salu òf e smak sut òf e smak di sour òf e smak di di fruti. Anto eri bo ora bo ta hasi un tasting bo tin ku laga e biña bai tur kaminda manera bo ta watch bo mouth kompletamente. I ora ei kiko ta pasa? Lokual bo a hole, normalmente e mester bin bek den bo smak. I ora ei bo ta komprondé, mi ta purba biña akinan, mi ta bisa, mi ta tende hole hopi fruta, nos ta yam'el e black fruits, ok? Anto ora ei bo ta, mi ta purb'el e mi ta sinti ku e biña akinan a wòrdu di age den palu por lo ménos mínimo 12 pa 18 luna, mi ta sintié den e smak, anto mi ta Smaak un biña ku tin un un estruktura hopi balansiá. E tin un biña ku tin un nivel asina so, e ta bai suave anto ta duna bo un smaak bèk. Esei ta algu semper mi ta bisa ora e biña ta papia ku bo, e biña ta bon. E biña ta papiando hopi kos ku mi. Mi ta invitá bo pa papia ku e biña djasabra si. Hopi bon, hopi bon. Awor Tony, e parti musical ki nos tin aki? Tin ku bai Kijk af un tiki pasobra nos tin hopi grupo, manera tur hende ta kòrda, German el a papia ora di e enkuesta ku nos a hasi, i den e enkuesta sali un kos masha notabel ku nos a apresiá masha hopi, di e hendenan ku a kuminsá bini Corks and Forks, un kasi un 75% a keda ripití. Esei tabata pasobra ora ku nos a puntra aña pasá kuantu bia bo a bin Corks and Forks di seis bia ta tiende ke bin kuater bia, sinku bia i asta seis. Ke men esei a duna nos un bon un bon feeling. I e aña aki manera el a bisa nos ta bolbe bai hasié. Nos tin e lugá manera tur hende sa ta fe ora bo drenta pafó bo por kana rònt. Bo por bin den e kas, kaminda tin e parti di e di e postrenan, e biña dushinan, bo ta bai den e lugá e back terrace patras. Bo por sigui bai abou, pasobra kaminda bo ta haña loke nos ta yama e área di di e terasa grandi abou. I bo por sigui bai te abou kaminda ta e área di bubbles ku ta esun di shampaña. Esei ta den e Area di golf, mini golf te bou bo por bai y nan tin musica mas mas cayente di e DJ nan. Nos tin DJ Martin Schakel, nos tin DJ Lucy y ariba nos tin e otro musiconan, masha hopi musico. Esunnan cu tin e corant atrobe mi por tira, mi ta kere nos tin tiki leu pero bo ta wak cu ta henter un pagina yen di artista. Mi ta menciona algun, nos tin e artista cu ta tur djabièrnè cu nos, Jaime Maria. Nos tin Michael Anthony ku su ku su saxofon. Nos tin Gilmar Freitas, nos tin Igor Rivas, sensacional trompetista. Un grupo acoustic Meaning, hopi dushi muziek tambe. Nos tin un grupo teatrico ku ta kana rond hasi efectonan special también pa entertain e hendenan. Nos tin Alexei Montero, un guitarista Super bon. Nos tin Cornelia cu su steel pan. Nos tin un grupo di baile Darte. Nos tin Benjamin Emanuel. Y nos ta cera cu Gino Coelho cu tur aña ta pone basta ambiente manera aña pasa. Anto ey ta bini cu Jill Frans, e ta bini cu Roy Cadogan, e ta bin cu Julius Hilario y Debbie Bujon tambe lo tey. Pues pa bo mira cuanto hende lo tey pa entertain e publico y cada area tin su artista. Kemey nan no ta riba un stage cu bo ta sinta wak un show pero bo e idea ta pa bo cana rond. Unda cu bo ta desea di sinta of para conversa bo ta bay tin den bo area bo ta tin muziek. Cana rond un tiki. Tin suficiente area di sinta pa hendenan cu no ta bon kan si bisa pa cana rond tur baha trapi subi trapi. Nan por sinta aki tras, nan por sinta paden, nan por sinta dilanti manera e lugar di custumber, nan por sinta ariba o patras, pues tin lugar de sobra pa sinta tambe. Ok. Wilson, nan bita kere cu nos tin suficiente informacion, nos tin un un itinerario basta grandi pa nos disfruta di un anochi realmente sensacional, no solamente pa tur loke nos por siña, pa tur loke nos por disfruta, pa tur loke nos por goza di loke ta e muziek, pero a la bes e parti kisas importante cu ya e evento aki a bira uno, na prome lugar fiho den e calendario anual di Corsou, di cada aña nos tin e evento aki y ta algo cu e hendenan ta warda cu hansha pa por partisipá i pa por disfrutá i mi ta sigur ku ta un evento kaminda nos lo bai topa hopi hende ku kisas nos tin gana di wak, hende ku nos tin tempu sin topa, ya no ta manera antes ku semper a tin evento tur kaminda pa bo topa bo amigunan, akinan sigur ta bai ta e grupo ku semper bo ke topa, e grupo ku semper bo ke mira, pasobra no tin niun hende ku no ta ku no ta semper deseá. Topa su amigunan den un ambiente y tin masha tiki evento realmente masivo pa bo bay topa bo hendenan di tur tempo manera Cork and Forks. Tony, nos ta bay cera, prome ke esey mi kier a duna bo oportunidad pa haci un invitacion y pa nos papia con ta e sistema pa haya karchi of pa pa por pa por asisti. Bon, e karchinan ta obtenibel na e adresnan conoci y Permití mi gradisí naturalmente nos nos partner den e kos aki ku ta Licores Maduro i tambe gradisí tur hende ku ta kolaborá pa e kos aki bira un realidat, e músikonan, e tur artista, tur hende ku ta i no lubidá pa e tur hende sa ku nos tin kasi un siman kaba preparando pa set up e evento pasobra manera mi a bisa e ta un evento basta kompliká, basta grandi i bunita. Nos no ta spara niun sèn Pa hacié un evento bunita, bon decorá, bon detaye pa e cos sali echt manera debe ser. Otro cos cu hende no sa, no mas cu 105 hende ta traha anochi pa duna bo e servicio. 105 hende di Corsou ta presente pa duna e servicio den e 13 buffetnan, e 15 bar, etcetera, etcetera. Kende ta un evento nechi grandi, nos ta spera cu Tur hende ku gusta e ambiente lo hasi uso di e oportunidat pa kumpra bo karchi, bin pasa un anochi hopi agradabel den seno di amigunan i famia si mester. Sigur sigur ke men e e kantidat di hende ta un un garantia di un servisio optimal, esei sigur. Don Gilberto, kon nos ta despedí nos programa djawe? Well, e ta fácil. Pero ta difísil pa logra, pero nos semper nos ta logra e e e e Corks and Forks bira un éksito. Mi kier a bisa tur televidentenan, Corks and Forks ta un biahe den ke bo por hasi kanando. Sí, bo no tin ku kohe un avion. Imaginá bo ku bo por bishitá diesun lugar diferente ku un music, un ambiente, un kuminda, un biña diferente, pero bo por kana. Bo por hasié kana anto topa bo amigonan, bo famianan, bo sernan kerí. Esei ta Corks and Forks. Mi ta invita bosnan tur, no pa bin, sino pa no pèrdè e oportunidat di disfrutá un evento manera Corks and Forks. En bèrdat, mi ta bisa bo honestamente ta unique, ta un evento úniko, anto e ta bale la pena. So, no, mi ta topa bosnan sigur. Cheers. Shonnan, un invitashon pa no pèrdè e evento aki sigur i ya bo sa e karchinan e e lokalidatnan di kostumber pa haña karchi nan ta nan ta para kinan Tony loke nos wak e e lugar di di benta na Mensen Encaminada Van der Tweel Van der Tweel na Licores Maduro. Bon, ya bo tin algun. Ke men, si tin mas, tambe ta welcome. Pero en todo caso, Mensings, Van der Tweel, tur dos Van der Tweel y tambe na Licores Maduro, ya bo tin algun luga pa bo no faya e tremendo evento e weekend venidero. Un luga ideal pa bo pasa un rato agradable y sigur pa disfruta di tur loke nan a prepara pa e disfrute di nos tur. Well, cheers. Salud y un feliz Cork and Forks 2018.